mayam bu taram na easy maker no oxeri ado mayam ngasi aina mayam gi damakta no ba kogi video ma puraga laksere ado video se kogi tutorial haiba tare kogi kaino kogi crochet kogi angang gi slipper je koina kamaina saga tage habisi matang da ai mayam da khara dum kogi tutorial oiba mong da step by step taksarake adu mase kogi any age group da dum sizina ba yagani siguma se do ai madu matang su usarake ado ai video sida anoba oiragana ai video sibu subscribe to biramo aduga haji fawba kogi ai video sibu subscribe to dribo oiragana subscribe to ba kawbirongano subscribe to biramo ado aina ngasi usal gadoriba video se mayamna hawbadaina loiba phawo yengbiyo kaigino da aina usara kido se mayamda step by step ne ado kaigumbe any step ama miss tawgiba kanda kogi hata saba se kamai sage haba se hata koi khamhoroi dune duduna mayamna ai video se loiba phawo yengbiyo ado mayam ai hajing mayamda usara ge kamaina lonbege habado do mayam koi hawrase adu mayamda ina sanggadaba material singjai mayam do sarake akoni halambada hook 6 mm gi adagi scissor lebe mark pin inchi tape adu padai maru oiba yan adu mayam hawrase ai hawnaba tawjarage mayamda adu makhongje akoina lawdoise 13 16 chene lawdoise adu mayamda usarage kamaina tawgadage habado akoina si makhong lang se khara akoni yan se adum 4-5 cm sumaina thamba extra lagi makhong je 13 ni mayam tawdri seina 13 se sumaina dum tawbiropa asin je kaya suru video ni se me makhong 16 sure mayam adui matungda akoina sigi makhong se sigi se kalaga akoina makhong skip tawraga side hawgadaba maina to sigi lon ma khulon je akoina lon doi se makhong nipa ni lon doi se mayam dum yengbiro sigi di makhong ama sure mayam dum count tawbiro ai ju dum tawjarage mana sumla kadaba si photo ina makhong manga sujagare kaya so ini mayam yang benar sih 1 2 3 4 5 6 7 sigati 8 sugar adu matung da koina tawa kadoi se si se 8 sugar da ba sigi makhong je 8 sugar ba matung da akoina hata mangna mulak to je double chance half double chance la kani adu na koina mapan sugar da ge sumaina si koi leiramba sona kan langa sage di sumaina thillaga half chalo puda ta mangna thinningai mumang da han langji kosan mi yorani aduga akoina thillani thilla matung da sumaina la sumaina la posida akoina sigi pose akoina silangi kosalle aduga makhong hane aroi bi makhong ji thamhoba aduga sumaina singkhala matung da akoina tawgodoi mulang sia mung sumaina mo kosalaga mai chung thawba du mayam ubiyamuni chakolak pase haidi senan gidi khoi li matom tham je sawgoli dana duna mai to gode lang jing sumaina ko pira ba tu matunda sumaina la makhong mari sure to makhong hum sure matunda sumaina lang ko sanbira matunda masage da mana makhong ma thambiraga
han akogi haji kolei ba makoji ka ani sure du samaina mo to bi ho birong mai ma ni to hedi si lak pa kan straight ta lak te bi si chak kolei se se chak kolei si mo birong mai ma am na samai to bi sina akoi na to de ji makong ani sugre mari bo ne to de bi se du gi matung da si la ya du sap mana bani vel to de bi se lon ni mo sap mana mo da si tamakso ahum sugre sina last ni me samai lai da mari suba adui matung da akoina sida atamangna double chain hap to na taba samai ko gi langji ko ti ko khala kani to do bu ngasai khoina makhong ano ba ma last ki thambi ho bu to khoina adu gi thamora nda mo gi pulap na samai na loina chingjala ne samai na to si kita ngo khoi di aroi ba part last ki ko mo khoi matu na pani na ki tanga mo kum da hala pa da mai lai ne matung da da mai to bu sina khoina makhong ani lon ga da ba ji ama lon ga ra ai to da na ta mo ki samai lon ga da ba du ga last aroi bu gi se akoina sigi magi kaino sida khoi gi stitch sigi makhun na ma se makhong makhun na ma sida akoina lon ga da wi bu se akoina 3 ahum stitch lon ga da ba single chain samaina si maya ubi da to sigi sida aina sai lai ba sigi sidagi somna kelom thang ba se sigi sida samaina do pira pa aduga atam ki di lang hana pusalaki ba ko pa kai pusalaro hanta ki di hana akoina normal lom to ma nim lolani sida le 1 su bare to ngasai khoina lang pukhalaka sanan lang hana ko ki do ko pi ro han sigi de di alai di siga di tu lai ra du matunda siga di 3 le ema samai le ni ko se samana do ma ya ji u bi ngani ha makhong chak to ri si ma na su to isak to ri si ma na su u bi na ta sa adu gi matunda asi khoi ro ma lon ma lo de atopa side ke mu khoi lo la se second row gi soma kan gi sida lo la ne sigi sina nga sai tau gi de mana samana na hantak ni se double chain kadai de gi logo de gi habida sidagi logo de si machin se sidagi le makong thi do kharani adu matunda akoina samai lai ya mana lo la ne sigi so ko nga sai somna kan de lon gi do ani lon gi do double chain da adu samana na hantak shu double chain da lon ga da ba samai lai me adu matunda nga sai koina half double chain mari lo gi do me pawi ganu mai lai ro matunda makhong ama le hodu ga samai to ga mu to gi do kaya rak to gi ba phang nga sai mari rak to gi ba ando mu cha ma na to ga ba mai lai da mai sakale si mu ngani to matung haji ani dak su ba ya sigadi ahum suba wala sigadi mali dak suba samai lai gani to mai chak thoi se bira matra me an na se du matungda khoi mari lon gra matungda hatta mangna ngasagi jani samana ba normal lon tharani single chain
single chain londarani hadakina asigi matungda mayam kasai da minus chap mana mongda double crochet amu horo kadoine ado mayam nai gi video je comfortable lai akoi gi manipuri da comfortable oidaba adumba oiba leiba oitadi ai gi channel sigi manungda atopa language ki version da su ai na mayam gi damakta semjabane ado mayam nai gi video se subscribe to birabo matungda aigi channel se subscribe to biraga aigi atopa language da laiba adugumba kaino du sudum haidi tutorial koiba crochet ki tutorial oiba adugumba videos ni su mayam adum yengbiyo sitin kaino to boka hole mayam do se samana saigi sab mana mong da samai tawrani sab mana ba mong da mayam saigi da maina asi process sab mana ba mong si hogi en row en bow da khoi lon minara se mayam sigi row si ma lon ba loire adu matung da nga saigi da maina sigi khwai digi center oiba sigi makhun sida akoina mo ngasagi da maina sab mana ba mong da ahum single chain to godoini samaina lei sashi da koina single chain amada akogi makong stitch amada 3 single chain koina thinjangi da maina sida du thinjanjare adugi matungda sab mana na mo ngasagi da maina double crochet lechere adonga sagina koina akoigi samana thilam matungda double crochet to butanga sagina half double crochet to hanta mukida double half double crochet se sunga la rime samana dum akoigi half double crochet la re double crochet khata la ne samana dum la ni me koina si half double crochet se me to doise taruk lo इसे सीगदी मरी रख शुरा तंदा सीगदी मंगा तंदा लास हम तंसीनी साइड तो संबंध का दुनिया मैं आपको इन लोले इसे हंता मुकीदी kaino toroni normal double crochet taba single chain gi dum lolani sumaina bomba mayam je khoina lon gi blo sida leijare ado khoina makhong je loisan ba kanda heel gi side ni ko khoi loisan de so sigi makhong akhoi gi khuning lom thang si loisan biaga adum almai loisan lam matungda akhoina dum lang si thread si hide to ki pa ni si thread hide to ki samai nim to ja ta ba adu matungda sugumba khoina lon ge dori se one pair gi di khoina lon ge dori se mari lon do ni sugumba mari lon do ni adu masigi sol se khoi common side adum oye khoi common oi bhai tare adu khoina atopa left right hai bulai test left right adum atop any side amadam sijina ba ya adu gumai mong dai na lon jabane hade angang gi ni na dum khoina any sijina ba
angang haibisini muktabu khoi left right kuma se kya khangande dana aduduna dum moida commonly side se use tawna ngai ge ina aduguma semjabane adu aina sugumba se akoina semgadori se mari side mari ne adu aina semjagadori se sigi color blue sida aniyama aduga sigi purple color sida aniyama sijinagadabane aina daka oe ado aina hana already mayam gi damakta aina sida khara thuna ba haidana aina sida already purple se lonjaraga smaina thamjare ado samana bone hai purple sida khena ba kaimne sida khoina ngasai lon gi budugi mong da samana na sida suzum lon ba ado matungda khoina kamaina tawge da samaina leiba sida di khara khoigi pose samaina khara khoi kudu kuda pa haga tare yumna di samaina khara phaido phaijin lei bise du leitana ba khoina iron to bige su yai street to biba su yai sida khoigi kainogi khoigi edum tusum nage dum khoigi iron na dum takpi ba yai aduga khoigi kaino tawba steam yawba iron to busna body base oe adu matungda akoina fort pase fort pagi matang simaya fort pase khoina samaina fort pa nataba samaina fola di dum kulaga lei duni dina ko samaya to aduduna akoina wrong side opposite side habita samaina lombi fort bi samaina fort ka da ai fort pagi matang da imayam da uchara ge ai gi se aina khanbada aina kaino taw hange khoigi higok sina mathak thangan ge na khalle aduduna samaina dum higok na mathak thangu sigi di yada yai somna kan thangi ju samaina yare ado fort pada samana polane adu samaina thanghanba ado ai gi se aina haji mayam da uchara ge ado fort pasi mayam khoina fort ka do se kamaina fort ka da ge haibadu di khoigi kai mane khoigi fort pasi khoina khuning lom da gi han horaka da ba always side aduduna shape taeba khuning lom da gi horaka sina khoina fort pa kan da shape taba do samaina nga sai na thread height to bi habdo samaina thread se height tok salani mayam khoigi khongning lom thangba side gi samai lobi rani khoigi samai lore sigi khoigi ani le si samaina han ba gi da di samaina ani mong lokhala si samaina to ti matungda samaina le ai gi se background si su sound se koi nakan da yum sawa gi khara ju dum sound se nungai tre ngasi di samai le matungda na tamuna si ani mong sa ko si langani mong lo gi da ta ba tamuna so na ga ni lang jiga sigi aroi bu gi lang si ani je samai dang lo ba fort pa kan du matungda ngai la sing thore adu ga sigi machin je phauna sigi stitch se samai na to bi ba adu matungda mo sigi sidagi masai gi sigi stitch se ngai la jap mana mo ga ni me samai sum la pa samai sum la kani ubi de dan mayam to sanan pot kre adu matungda samana ba mong da sai gi ba samana mong samana tum taw busina akoina taw dori se sigi en pawa sai gi samai sum la busina adum la ga sida lotion doine to mayam du bo dum khoi lon dhara se mayam loire sida sini me yam lai bazani fort pagase sumaina lei somna kan thangan ge chi yare adi moiji any aina sai haje gi common side we bunina si somna kan gi side o hinge chi yare purple da mayam purple pamga di tum any color use to be ai ai gi si purple ho gi chi yare blue thong ba sai si ho gi chi yare adu matungda nasai gi do si se akoina
sumaina tawra matungda scissor se lawraga scissor sina kakatla du matungda langse sumaina kapire du loirme du matungda ngasai khoi sida langse sigi fort pagi kana sida dum sumaina dum tawbiya sumaina kapire bhaida matungda ngasai khoi adi sigi loan gi base khoi fort gi base dum kai no mana na dum sumaina tawbi mayam hajigaina pot ki bodo sida leijane ado samaina lakadoini pose ado sigi mathak ki top thangba pache akoina amu lomba hawase si side ta thame ado top thangba pache sigi jidum khara akoina dum yarige kara samana dum sanghanba samana kara extra thamoba adu tamaki jinda makong ja koine lon duise 13 mayam sidel makong hogot kibdo sidel leire adu matungda koina sigi makong skip tawra matungda sida tamakna dum chamana mongda single crochet atamaki de atai kaim tamma ek aduguma kaim tawra hatamaki jina samana dum koi chumna ge koi lon bado dugi type ta dum chamana mongda single crochet koi lon ge dawise sumaina lay mayam adu matungda makhong ama hapkat piba ko bisalak tanam ni ko mayam ai haise sumaina ram matungda akoina sumaina thangkat piba na tam sumaina du sigi ju makhong ju skip tawga sidagi to adu sigi sumaina leba phose mayam si akoina sigi je sumaina hide tawda ba sagi lang hin base samana dum hai tawga makong je khona samana makong amani dum mana hai taw bikara matunda khona mai taw mai sini me lagi dia khoi atopa mo hawgrabani na lay grabani matungda samana sum lon dhara pajana se khoi ngasai first row lon gare ado khoi lon to se fifth row bong ne khoi lon to samana sum lon lok pache mangara sidagi na sibong ngasai ama han ba row lon gare ado khoi na samana sidaina sibong lon ba se 5 times lon ga da ado samana dum lon dha ga da mayam saina lon bado 5 row manga sugre ado hujik phola se sidagi samaina phola ka da bane somna kali hana phola ge to si photing e mamang da koina hana pinsina mark pinsina akoigi mark pinsina kano ta hoga da ba akoigi mark ta hoga da ba da ni ngasai sida hawki ba sigi ma pa chap chana na kamana hap sige je ha doi me ando sarake sida leire
ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤꯁꯨ ꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯅ sida lawan sida lawan di matunda kena lau do ise som nakan giso mana banina sida mulai re cuma mulai re mayam sida ina side mari mak side ani mak aina kena tau jare mak tok sin jare du matunda hawase masagi aina loan gi bado du gi yan se dum koina kaktat pidaba adu saman laidane aduga sigi sida tinba sigi sida do mayam sigi sida ma border line sigi langani sida du tinba ama katang dana taba tamakina hede khara kanna bani ko haisime smile laire matunda koina langse si sumna kada thamo langse hana tuga langse mayam samaina chingchalle adi matunda ina chingchalle matunda samaina kokhale matunda in tau toise sida gi lawone sigi machin sida gi samaina law poduna ani law bi mayam sigi na matang na taba de khara kanna namni ko haisi silaira odo sai siga samana next ta leiri balang ani se sida samana lawrani du samai leire matunda nga sai gi samana na phot ki blo khoina si phot pa ka taw bu mo du style du samana ne phot toise samai leire du matunda sida thilla aduga samana du samana wanda silai me du matunda akuna si ka thalase swai de ka thalage matunda si gi lase akuna si ka sin ka pirane samana silai me sin samana phot pase mane phot matunda si gi langse koina sa sida dum hai tawba somda hai tawge ju yai haida I somna kan gi jidana hai taw sina nuarane nuna I somdo ina hai taw jarage smai lai gre me din matunda somna kan gi jimu taw asime aina sigi top khogi senangi mari je slipper mari je ina khara adum kaino tawjabane khara adum lawhan ba kaino thai angang na socks ka kai ganin damda tong ka damina adum khoina khara adum loose oina thambasina phaba adu dugena loose oina thamjabne mayam khara adum tight oina samana thamge hairesu kaisu kaide adu ai gidi socks yauraga tongna bani naina khara loose oina si thamjare adi matungda sigi jisu chap mana bomong da ngasai phot ki bagi tamana siju chap mana na pholani mayam mayam haji khoina phot ki ba slipper de sida lai jare lo sini mayam adum yam lai ba jane khoina angang gi
स्लीपर साबग से लाइन साब याय तो सुमायना लेरे अखोइना तोंब कांदा सोम नाकन तोंगेसु यारे तो हाइदि सिदि अखोइदि कॉमनली यूज ओइबनिना अखोइगे लेफ्ट राइट कहीं लेते सुमायना याम चमना साब याय अदो अखोइना अहनगी सागे हाइबो इताजु मखों खरा हाकोट पिरगा अखोइ अहनगी साब याय अदुनि सि यामना अखोइगी निंगथमदादि याम यूजफुल ओइ अदो मयामना आइगी चैनल सिदा अखोइ अतोपा क्रोशेट के मई लेनबा वीडियो मयाम मन यावबने अदो मयामना आइगी चैनल सिबु सब्सक्राइब तौबिरो अदुगा अदुम आइगी वीडियो मनुंगदा आइगी चैनल मनुंगदा चंगगा येंगबिरो अदो सि हाइरगा इ मयामदगी वीडियो से लोइसनजरगे अदो नेक्स्ट टाइम दा मु उनरसे मथंगी अनोबो वीडियो दा वीडियो से एजुकेशन पर्पस की दम सेमजबने मयामने नुसिबिदन फोन थौगत बियो चैनल असिबु सब्सक्राइब तौबियो।